Lamsoko bayapsongno haino hai ani channel o. Phaidi hai khe chwng tini mo video ni bisingtwi saimalainai. Aigi je chini raja rok tourist place swnam kwlangmani, a tourist place bo bo raja swnamkha tei tourist place ni mung tamo chwng mo video ni bisingtwi saimalainai. Hinkhe norok video no puilani simi paithak jora nai tongdi choya karwi. Number 1, Tripureshwari Temple, Matabari ni Maharaja Dhanna Manikya swnamo. Number 2, Kamla Sagar, Bishalgarh ni, obo bo Maharaja Dhanna Manikya no swnambo. Abono karwi number 3, Bhairab Temple, Udaipur, obo bo Maharaja Dhanna Manikya no swnambo. Abono karwi Phatik Sagar, Amarpur ni, abo hinkhe khe Maharaja Amar Manikya swnambo. Abono karwi number 5, Mangalchandi Temple, Amarpur ni, obo bo haino hai Maharaja Amar Manikya no swnambo. Number 6, Kasba Kalibari, Kamla Sagar ni, obo hinkhe khe Narendra Manikya swnambo. Number 7, Kalyan Sagar, Matabari, Maharaja Kalyan Manikya swnambo. Bhubaneswari Temple, Udaipur, Maharaja Gobindo Manikya swnambo. Jagannath Temple, Udaipur, obo bo haino hai Maharaja Gobindo Manikya swnambo, 1661. Number 10, Gundicha Temple, Udaipur, obo bo haino hai Maharaja Gobindo Manikya no swnambo. Aboni yagulo number 11, Gunavati Temple, Udaipur o, obo bo haino hai Maharaja Gobindo Manikya no swnambo. Number 12, Chaturdash Devata Temple, Old Agartala, Khoyarpur, obo hinkhe khe Maharaja Krishna Manikya swnambo, 1761 o. Number 13, Ujjayanta Palace eba Niyungma, abo hinkhe Agartala o, obo hinkhe khe Maharaja Radha Kishore Manikya swnambo, 1901 o. Number 14, IGM eba Victoria Memorial Hospital, Agartala o, obo bo haino hai Maharaja Radha Kishore Manikya swnambo. Number 15, Jagannath Temple, Agartala, obo bo haino hai Maharaja Radha Kishore Manikya no swnambo. Number 16, Narasingha Temple, Agartala, obo bo haino hai Maharaja Radha Kishore Manikya swnambo. Number 17, Kunjaban Palace eba Raj Bhavan, Agartala o, obo hinkhe Maharaja Birendra Kishore Manikya swnambo. Number 18, Durgabari Temple, Agartala ni Maharaja Birendra Kishore Manikya swnambo. Number 19, Lakshmi Narayan Bari Temple, Agartala ni, obo bo haino hai Maharaja Birendra Kishore Manikya no swnambo. Number 20, Nirmahal eba Twijilukma Nuyung, obo hinkhe Melagarh o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya swnambo. Number 21, MBB College, Agartala o, obo bo haino hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no swnambo, 1947 o. Number 22, Uma Maheshwari Temple, Agartala ni, obo bo haino hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no swnambo. Number 23, Benuban Vihar, Agartala ni, obo bo haino hai Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no swnambo, 1946 o. Number 24, Pecharthal Buddha Mandir, obo bo haino hai Pecharthal o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no swnambo, 1931 o. Hinkhe bayapsong tinini bagwi aswkno wngsito, malai phinai norok bai next video o. Hinkhe norok tabuk swk jora ani channel subscribe khaijakya hwnkhe subscribe khlaina hadi. Tei video chajak khe like, share tei comment khlaina tapokdi. Hambai.